Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg kadagiti drama tayo. Ti surat ngayon tayo kanbiag ita, ket nagapo ka ni pagayam tayo Amabel, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Amabel. Taon 2008, idinagam-am mo kami kani Daniel. Nagayan ayat kami itilasod ti talo atawan, sa kaminto nagkalaysa. 2012, idiinpas ngay ko ti kakaisuna nga anak mi. Kabayatan ti panagden nami, nadlaw ko ti kinakirmet, wino kinakuripot ti asawak. Kwarta na laeng ti mabirbirukan na. Nukas jay adumawatak, saludsudan na adagos no pangusarak iti kwarta. No ibagak nga igatang ko kadagiti masapsapol iti uneg ti balay, ibaga na nga isukanon ti gumatang. Gapu iti kastoy nga ugali ti asawak na panunot ko ti agtrabaho. Aginggang adda nangawis kanyak nga agabroad. 8 idin ti tawon ti anak ko. Driver ti van ti asawak. Kanayon ti panagbiyahe na, isu asaan na unay a maasikaso ti anak mi. Pinagyan ko nga rod ti inaudi akabsat ko ije balay mi, tapno adda mga sikaso iti anak ko. Ditoy ko nga rodan arugyan ti ag salaysay. Antipulin! Apay ka di Jonathan. Oray din akong itulod kan sukunan iji pagadalan. Kabalak timapan kan agawid asisyak. Ay, saan ang mabalin Ung tanak ni mami, no saan ka nga itulod kan sukunan? Di ipagbaga. Secret talaga ito, auntie. Saan nga rod ang mabalin? Saan mat nga idaw dawat? Ang kasanon no adada ka sa mapasamak ka. Di siyak ton ti mapabasol. Saan nga rod? Basta di na kung itulod ita, kan di naksukunan inton malam. Jonathan, saan kumanatang kan ti ulom? Agtongtong palak lang itibilin ni mami kanyak. Baro akto pa yan. Di ka madanagan, takabaala kong tibagik. O sige, ang kasaritak pa'y ni mami, itikas na, di naktuong tan. Wan, basta ibagam kan ko na nga oray di na kung itulod, kan sukunan. Ngamin, kabaila kon nga oray si saklaan. Kabailak nga orag may saak. Dahita tibagam ka ni mami auntie. Nasayat mo ta nakawag ka bakit? Apag iso, adda ibagak. Anya dayta, Daniel? Addawan nga ilaklako di barkada. Napintas. Kabarbaro pa ila day jay. Kumpleto ti papeles na. Katagan ta ko ma. Iti kasta, adamot bakuna asan ikwata. Ang lakay. Adamot ki di basit nga urnong ko bakit? Nayunam langan, iti kasta, maited kun ti down payment. Sayang no ilako da iti sa bale. Mabalin ka no nga oray 3 gibbs ti balance. Imbag no kabailan ta abayadan lakay. Amumot abasit lang ti sweldok dito Hong Kong. Kabalan ta, basta pag tinulungan ta bakit? Agtipid kami pa lang tapno makaurnong tamanan. Ha? Ala ka din, umanugot ka din. Iti kasta, adan tumutin bukod tavan. Kayan adan tumutin ibibiyahik. Kayan awan ton kabingay ko iti mapasadaak. Bukbukod kunton. Manong Daniel, ang mga numabalin amang ibati ka iti igatang ko iti pangrabyan mi.
Kan igatang kumatlangan iti balunan ni Jonathan inton bigat iti pagadalan. Apay na ibusan ayo ti adobo asi datayo iti kalman. Ti amo ket adupay mo tinabati. At dapay, nabangles mat nga rudan. Ay, kita mahapulin. Jak kayat nga damasay sayang ama kan diti balay. Sayang ti kwarta ama igat-gatang kada kita. Ha? Kontrolom nga minti ilutom. Di mo unay kaadwen. Tapno sana mabangles. Wen manong. Adto iti nga gasot. Adupay mo ti bagas sana ya. Wen manong. Adupay mat. I-budget mo daw ita para itisidain tayo ita. Ken para inton bigat. Adda biyahik ita. Rabi into siguron. Inton agawid hak. Iso si kapela ti makamo dito'y balay. Wen manong. Dagiti bilin ko di mo liplipatan. Iddepen nyo amin asilaw sakbay ang maturog kayo. Ken siguraduin nyo ang naka-unplug amin asaksakan. Saan kayo nga agbabad nga agbuya iti TV? Masapa kayo ang maturog. Ne, adapay klase intong bigat. Wen manong. Hello, Mami. Kumusta ka ngay? Kumusta ang titrabaho? Okay lang ang anak ko. Da kayo ngay, kumusta kayon? Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Pudno ka di, adi na kan itultulod kan suksukunan ni Antim Apolin, idi pagadalan nyo? Oh, yeah! Nakababain ngamin, Mami. Siyak lang ang titultulod kan suksukunan ta. Katawan dakto pa dagiti kaklasik. Anya? Katwan. Isungain bagak ka ng tipulin na di na kun itultulod kan suksukunan. Okay, ngam kita am tidalan mo Juan. Nang runa ti panagbalasiw mo. Kita umpay nga umuna dagiti aglabas alugan. Siguradom nga awan lugan sa kanto agbalasiw. Uwan ka di, Mami. Don't worry. I can manage. Ay na, kailiw ka una yan, anak ko. Kaano ayat ipanagbakasyon mo, Mami? Mabayag pa'y anak ko. Aywan, ni Dadim, si Mangpet ka din. Awan pa'y. Kanayon ang marabyan nga agawid. Adamat tay masapang nga agawid. Ngam jay laban, tilinlinisan na. Wano saan? Kanayon nga agre-prepare. Saan ang matatao dito o nagtibalay? Ay, kastamat nga rudya amam. Nalabos, di kinagagat na. Nagagat ang imot. Ha? Apay, di nakakadik-ikan iti kwartam? Mangted ang masapul nga daramidet. Ibaon nakpay sakbay nga kanak. Kas kumay ti agsakto. Agtimpla iti kape. Gumatang iti agduduma api sa tilugan iti auto supply. Ay na, ay una yan. Ala, di mo latan suksukwiran di amam, Juan. Basta saan nakalakit di akabilan kan ungtan. Tungpalam latan no anya ti pangibaunan na kan ka. Basta saan lakit di adakas. Wan, Mami. Ibagam na ang kanyak no marigatan ka kadagit ipapaaramid na. Ibagam kanyak no ungtan kan kabilan na ka, Juan. Wan, Mami. Kumusta kay mo ti panagadal mo? Pulain anak ka. Okay lang, matatang. Exam mi nga rodan into no next week. Iso aday ito madamati pa nag-review. May kitsay-saya ate ma. Iti kasta ka makalpas ka iti kursom. Saan nga minabulakbol ti pampanunutang. Ni tatang mat. Saan mat Kan may sa amoyo mat nga da ni Jonathan abambantaya. Ay, wine. Ay, kumusta Japap? Ikinay, agalas 3 side. Anyat oras ti dismissal daya, ta siya kung ti mapanmang sukaon. Orayam latan asumang petatang. Katno dinan kayat nga itulod kan sukunan ni pagadalan. Baro kanon. Iso akabailan na kanon ti agmaymay sa asumer ka nagawid. Ay, mabain siguro Sa bagay, baro magkit din ni Jonathan. Ay bili na mata kita na tilugan nga aglabas sakbaya pumalasew. Ado ti mak-aksidente ita. Tatang, isumat ti kanayon ko nga ibagbagakin kwa na. Ay, kumusta mo ni Daniel? Siyak mararana ang tunggal umayak ditoy. Kanayon nga awan. Ay na, busy nga agman maneho iti van tatang. Kanayon nga agbiyahe.
Isu asaan ang matatao dito'y balayda. Bilibak iti kinagagat ni Daniel. Nagagat ang kuripot mo. Tipidan na kamikit din iti makan. Kan daduma pa'y ang mausar dito'y balayda. Ultimo pa nagusar iti kuryente. Tipidan na. Apay adagayam ugali na kasta. Awamot na ibagbaga ni Manang Mau. Ay naamuyo matan ni Manang Mabel tatang. Saan ang matagtagari? Aging ga akabailan na. Saan mo amang ngagreklamo? Nalabit ngay supay ti maisa ang makagapuno. Apay ang nagambrod. Manang Mabel, apay adi mo imbaga nga dagayam kurkuripot to'y asawam Manang. No kasta, impakat naman ti kasta nga ugali na. Katwan mat, ultimo masida, di na kayat nga da masayang. Di na kayat nga da mabangles. Sayang ka no. At apay iti na minsan, agbirok iti naimas amasida, ngam dimot nga rod mangtad iti may gatang. Ay, kunak ano dinan aramidan ti kasta kada kayo. Bayam, tanayunak to ti ipaw ko kan kaapang allowance mo. Iti kasta magatang yu ti kayat yu asidaan kini Jonathan. Talaga ka di akas dyan ti ugali ni Manong Daniel, Manang? Ay, jak man amo. Adda ngamin pakaruan na day tatao. Numaminsan, mayatmet. Numaminsan, kumaro ti kinaimot na. Angam di mulatan ikaskaso ading ko. Tinapatag saan na kayo apagar-aramidan iti dakas. Saan matkit di Manang? Nasingpat-mat. Ngam kaslawan bibiyang nakada kami. Basta't isang kadagulit na, kat saan nga agsayang iti makan, agtipid iti kuryente, danom, kanda duma pa mausar dito'y kusina. Bayam, taibagaktukan ko na inton agsarita kami. Ay, saanin Manang? Ang mga no ibaga nang agipulpulong ak. Saan? Awan rumbang apagdanagam. Siyak ti makaam mo, ading ko. Agyaman ak angarod no kasta, Manang. Saan pa'y kadingay mauawag ni Manang Mau? Pulain? Kauawag na lang, idi kalman tatang. Apay, aday bagayo? Kwa. No aday bagayo, mabalin tayo mat ngawagan. Mamangan, umadam ti trabaho na. Nagbakasyon ka no ti amo na. Isung agmay-may sa laang ijay ni Manang. Mabalin ang makasarita urayan niya nga oras. Kasta? Uwan tatang. Ay sige man, awagam. Mangibaga kiti kwarta na. Barang adamay pabulod na. Nay, apay, pangananwan nyo kumaitibuludan niyo tatang. Nasyort igatang ko kumaitibaka. Sa nabalay tabayadak tumutlang apaman ama idil ko dagiti baka. Mabit lang nga rod taawagan ta ni Manang Mabel tatang. Bakit? Adalote nga ilakla ko da dito asidag ti balay. Kurso na dakti lokasyon na. Gatangan tan. Lote ko nam, Daniel. Wen, 500 square meters. Ni, nalawa mo ta. Manungay mo ti panangilako da. Amangan no saan tamat akabaalan lakay. Nalakalaan. Kabalan ta day jay. Ininutan ta. Nakasarita kung ti akin ko ka, kat iman nugot nga oray binulan ta bayadan. Aya? Masaya nga anak ngamin ta napintas da dya lugar. Mabalin apatakdaran iti balay. Kalpasan na, ipaabang tan tumutan. Sabagay, adu itan ti kasta negosyo, ti agpaabang. Nakunamon bakit? Binulan tumot nga agawat ka iti kwarta Ay tit kita ang nga rod na imbag alakay, no nalinis mo't lang ti papel na. Wen, siya kung ti makamu iti dayta, bakit? Apay, manu atawanan ni Mabel ija abroad, Daniel anak ko. Agtalo-tawanan ananang. Nay ka, apay asaan ang nagbakbakasyon ngay? Next year to kanu mga agbakasyon. Ay kasta, nabayag gaya mo tikada na ija Hong Kong. Wen, husto lang matikada na ijay. Iti kasta, makapundar kami mat kadag iti mabalin na pagbiyagan me. Inton bumakit kan lumakay kami. Ay una, agtrabaho kayo ng agtrabaho, kabayatan na napigsa kayo pay. Ay, husto kayo nanang. Ay kumusta ngay mati bibiyahe mavan?
Napisa mo lang. Ay, una. Nang runa, no arkila. Ay, kanasaya at agarod no kasta. Agurnong kamat tapno matulong ang mati asawam. Narigat ti biyagi jabala siw taaw. Agur-urno nga kamat. Ang basit lang Ngamin, pagtintinulungan mi mat abay bayadan kan Mabel, tayo luti aginatang may. Mayat matkit day ta nakagatang kayo matanitisan ni Kwayaw. Asino nga'y tinakanagan ni Jay Lutay. Day transfer yo ka day ni tinagan yaw. Unang, conjugal property. Nagan mi adwa ka ni Mabel. Ay kanasaya at matangarod no kasta anak kaw. Ala ka agawaan nyo ati agurnaw. Tapno adan to pagadal ni Jonathan. Apay nga akurang mo to impawit mo, Mabel. Ay, kwa Daniel. Nang tedak ngamin ije balay. Kasapulan kanu ngamin ni tatang ti kwarta. Iso a pinabuludak pay laang. Ken ninayunak met ti allowance ni Pulin. Apay ninayo ng pailangay kat mangmang tedak mat iti igatang da iti sidanda ka ni Jonathan. Tangdan ng ti daduma ang mga aywan iti anak ta. Ay. No kastamot lang gayam ang mabaybayadan ti kapsat mo. Siyak lang ti mga iwan iti anak ta. Total, dakil mo tan. Suruan lang ti aglabakan agluto. Iti kasta, amuna dagiti trabaho dito balay. Daniel, saan mo't nga iti baybayadak ni Pulin? Siyempre, mang tedak mo't iti pangallowance na. Ay, awanan ti adu pa asaw. Ibagam kan ni Pulin ta oray pumanawon dito balay. Siya kung ti makamo ang mga iwan kan ni Jonathan. Daniel! Inton maminsan, di mon ik-ikan ni tatang mo. Itad mo amin kanya kasweldom. Amumay, asaan ta pa nabayadan ti luti aginatang ta? Dakkel pa ti balance ta. Ita, ingka din itad ka dakwada ti kwarta mat-mat gadam? Ay, sayang agtipid kamot Nay, apaya nagawid ka ngay Pulain. Ay, jak man amo ka ni manang tatang. Pagamon, tabasta kunanamot nga agawid ak pailang. Panagkunak kat nagapada ka ni Manong Daniel. Ngam di na laang maibaga. Anya? Ay. Gusto matkit di Ta makapag-concentrate ak mag-review para iti finals mi. Diyak ngamin makakonsentrate iti balayda. Kasla ka na yun nakasipsiputan ni Manong Daniel. Tatang. Kasla banbantayan na dagiti garaw ko. Ay, di awanan ti kadwa ni Jonathan. Asino nga yan ti agluto iti kanain kan dagiti balunan na. Kabailan ni Manong Daniel day tatang. Basic. Kan maysa, nanaka man ni Jonathan. Amunan ti aramidan na tatang. Mami, masapul ko ti uniform. Usarak into nagsala kami. May saak ngamin kadagiti napiling ag-perform inton panagbunga. Ay kat nagsaya atin no kasta anak ko. Ang kabailam ka di. Ang mga nudi mo mat kabailan ti darang tinit. Sapay adayo ti pagnaunyo. Yaka mami. Ako pa. Okay nga Rod. Kat, nangan ka din? Una mami, inmay ni Antipulin itay. Inmay inlotwan. Ngim nagawid adagos. Intiks ko ngamin ni daddy. Kat kinuna na apaawi din. Awan ka di ti assignment mo? Nalpas ko na. Nagpasuro ak ni Antipulin itay. Kabayatan ti panagluto na. Kasta ka di? Mami. Maturog ka nga rudan, Juan. Iti kasta, saan ka amapuyatan? Baliwan tanto manen ti agsarita, anak ko. Sige, mami. Ingat ka dita. I love you. Wen, anak ko. Agyaman nak. Agan-anad ka kumamat na kanayon. Nang runa iti ipapan mo iti pagadalan. I love you, Jonathan, anak ko. I love you, mami. Bye. Hello, Mabel. Apay akas lang makaungungot ka, Daniel. Di mat kunak nga ipawit mo amin kanya kasweldom. Apay nga akurang matin to impawit mo. Ay kat
nangibati akmet iti para kanyak. Nangibati akmet iti gastusot ditoy no kas di arumwara. Ti ko namgit de. Inikam manan di kabsat mo. Ken pati mo't tan di nalaing nga amam. Di mo't imbagak adi mo idapaw-paw itan. Apay talaga natangken ti ulom. Daniel, pamilyak mo't ida. Iso apang nga asim, tadinak kumamot paritan amang tad kadakwada. Wala, ngam siyak ti asawam. Iso arumbang lang nga rod asyak ti paw itam. Siyak amin ti pangtadam iti swildom. Daniel. Maudin da ito Amabel. No paw itam pa ida maminsan, agsinatan. Daniel. Ulitat, maminsan pa paw itam ti pamilyam, talagang agsinatan. Nalawag mo't siguro kun kadayta. Jak amuno anya a klase ti panunot ti adda iti asawak. Imbis asurwan nak nga agbalin na parabor iti pamilyak, saan tasurwan nak met amangimot iti pamilyak. Banag ajak maaramid, ngamin saan nak akasjay a klase ti tao. Imbes nga agawidak kapilitan nga inrinyok manen ti kontratak, gaputa kasladyak payla ang kabailan asangwan ti asawak. Nang runa ket sang kaibagana ti sina. Miss F, maumuma akon iti kasjay nga aramidan ti asawak. No bilang taagsina kami, kasano dagiti naipundarmi anakanagan kada kami adwa. Miss F, anya nga tatirumbang nga aramidak. Sapay kuma tamatulungan nak. Tuy pagayam mo, Mabel. Ken ka pagayam, Mabel. Iti maudi apasat to'y surat mo, kasla pagpilpilyan na kan ti asawam. No isuna, wenno ti pamilyam. Banag, asaan ko maarumbang ama pasamak. Panagkunak, kurang kayo laeng iti komunikasyon. Ti kasayaatan nga aramidem, agbakasyon ka kat agsarita kayo iti nalapat. Padasan nyo nga ornosan ti amin, bareng saan nga agtungpal iti panagsina. Ngamin, sayang met ti binukalyo a pamilya. Kang runaan a panunutan nyo, ket ti anak nyo. No may papanmet kadagiti sanikwa anakanagan kada kayo, mabalin mo ti agpa-advise kadagiti amam mo mga abogado. Ngem sapay la kumata masulbar matlaang ti parikot yo nga agasawa. Alakastan pagayam Mabel, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.